IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Linagip ti local government unit ti Nueva Era ti panakatay ni dati Mayor Joseph Arzadon babay ni ti panang bigbig kadagiti na Arabin na para itinasao nga ili. Segun ni Vice Mayor Caroline Garvida, tinawen a bigbigbigen ken laglagipenda ti nagtuodan na Arzadon gaputa dakkel ti kontribusyon na iti panagduras ken panagsalakdib ti aglawlaw ti Nueva Era. Innawi na pay anayam amumeten ti libro amang iparangarang iti biyag, serbisyo ken pakasaritaan ni dati Mayor Arzadon ana ipablak iti titulo alinong. Isu iti pananglagip ni mamen iti panakatay di Diyos ti alwad na nga nagbalin niya forester, IP elder o with tribal chieftain ken nagbalin niya ama iti ili iti Nueva Era di Diyos ti alwad na nga Joseph Bala Arzadon. Bigat apo na angay iti Thanksgiving Mass panagyaman ti familia ti kakabagyan ken sangkailian ti ili ti Nueva Era kastamek kadigiti nagbalin nga kinatrabaho di Diyos ti alwad na nga father tayo iti forestry when iti parang salwad iti aglawlaw iti ili ti Nueva Era ken digiti na duma-duma nga reforestation projects and afforestation projects ti Ilocos Norte nga isu tinang tagiben kadigiti kabanbantayan ken kadigiti ka panagan ken kasamepen niya iti isu amin niya nagbalin niya paset iti panagbiag na iti ili ti Nueva Era ken tinaduma-duma nga paset ti probinsya tayo. Kabayatan na ti libro ket mangipakita kadagiti legasiya ken embagabanag ana ibatin na Arzadon iti komunidad ang mangituloy iti pananglagip ken panangipatay kadagiti na aramin na para iti umili iti Nueva Era. Para iti IFM News, Idol Rain Santos, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.